Ku itariki 15 z'ukwezi kw'icumi niho twashikiriza ikirangamisi. Ku itariki 7 z'ukwezi kw'icumi na kabiri, nyene icubahiro umukuru w'igihugu azosohora itegeko rirarika abenegihugu kwitaba amatora. Ico kirangamisi ndakikubwiye, buritegura, kuko umukuru w'igihugu niyo yararika abenegihugu kwitaba amatora, nzoca ndagusaba dossier. Ahubwo mwari mukwiye gushimira CENI bivuze kare. None witegura kubera uje uwuza uwo munsi, buritegura. None abazogira inani umunsi wa dépôt canke bariko barareshanya? Ndavyituka nimba umugambwe A uzoja hamwe n'umugambwe B, bazovyumvira itariki 7 canke bari muri ivyo? Akaje tuzobonana kuwa mbere i Bugarama. Muramfashije, inyishu babe barayumva. Abipfuza kugira inani, umugambwe A na B na C, nibabe baravugana, sivyo? Nibabe baravugana. Iyo tariki rero niyagira icyo ivuga ati umugambwe Dunatu n'umugambwe bazoja hamwe, bace bayitubwira, bazane dossier, babe baripanga. Ndabasabye, tumaze imyaka kuva mu 2025 turinganiza amatora, tugeze mu mwaka w'2025, ni imyaka 20. Umunyamugambwe atazi ko mu kwa gatandatu hari amatora, atariko aritegura, arindiriye iki? Umunyamugambwe azi yuko azoja muri coalition n'undi mugambwe bakaba bataravugana, arindiriye iki? Abenegihugu barafise uburenganzira, ico bita droit, barafise n'ico basabwa, ico bita devoir. Leta rero ifashe ingingo yuko isavye umwenegihugu kuja kwiyandikisha, sikosa, biri mu bivyo leta ijejwe, ni éducation civile et citoyenne. Igihugu niho kiri, igihugu kibandanya gikora, igihugu kibandanya kirera abenegihugu. Malariya iteye, bavuga ati murondere umusegetera, utawuronse arahanwa. Ikiza giteye, leta iravuga ati genda mwicandagishe. Leta rero isavye yuko abenegihugu bitaba amatora, n'uburenganzira bwayo.